詩編を読んでいきましょう。 So we'll be reading from Psalms. 今日は75編です。 Today we are looking at Psalm 75. 最初に全体を読みます。 First we'll look at the whole passage. 指揮者によって滅ぼさないでくださいに合わせて賛歌アサフの詩歌。神よ、私たちは感謝します。あなたに感謝を捧げます。その名は近くにあり、人々は苦しき技を語ります。私は時を選び、公平に裁く。地とそこに住むもの、すべてのもののすべてが揺らいでも、私は自らの地の柱を高くする。高ぶる者には高ぶるなと、悪しき者には角を上げるなと言おう。角を高く上げるな、首を上げて傲慢に語るな。人を高く上げる者は東からも西からも荒れ野からも来ません。神こそが裁く方。あるものを低くし、あるものを高く上げられます。For the director of music, to the tune of Do Not Destroy, a psalm of Asaph, a song. We give thanks to you, our God. We give thanks, for your name is near. Men tell of your wonderful deeds. You say, I choose the appointed time. It is I who judge uprightly. When the earth and all its people quake, it is I who hold its pillars firm. To the arrogant, I say, boast no more. And to the wicked, do not lift up your horns. Do not lift your horns against heaven. Do not speak with outraged neck. No one from the east or the west or from the desert can exalt a man. But it is God who judges. He brings one down, he exalts another. 杯は主の手にあり、泡立つ酒には混ぜ物が満ちています。主がこれを注がれると、地上の悪しき者は皆折まで飲み干し、飲み尽くします。しかし私は常しえに語り継ぎ、ヤコブの神を褒め歌います。私は悪しき者の角をことごとく折る。正しき者の角は高く上げられる。In the hand of the Lord is a cup full of foaming wine mixed with spices. He pours it out, and all the wicked of the earth drink it down to its very dregs. As for me, I will declare this forever. I will sing praise to the God of Jacob. I'll cut off the horns of all the wicked, but the horns of the righteous will be lifted up. この詩の中で今日注目したいのは3節と4節、NIV では2節から3節です。So the central part of the message today in this psalm can be found in verses 2 and 3 for the English version and 3 and 4 for Japanese. ここに予言的に語られた神様の言葉として記されている神様の時と神様の裁きということについて一緒に考えていきたいと思います。And the message here is a prophecy from God that talks about God's timing and God's judgment. ここで神様は私の時に私の公正な裁きをすると宣言されています。Here God says that I choose this time and use it to judge uprightly in my own timing. もしそのことを私たちが確信しているならば、私たちはどんな逆境に置かれても、その心を平和に保つことができるはずです。So if we properly get to understand the core of this message, we'll be able to actually live our lives in a normal way, irrespective of the calamities and all the bad things that come around us. それは口で言うほど簡単ではないですけれども、でもこの神様の時ということと神様の裁きということについて理解を深めれば、私たちの神様に対する信頼はもっと安定したものになります。Of course, it's easier to say with your mouth about this, but if you deeply understand what God's timing and what
God's judgment is, will be able to actually have a normal life that is not swayed up and down by what is happening around us. でもこの中には神様の時とか神様の裁きとか信じていない人がいます。 But even in here, I believe there are people who actually don't believe in the thing of saying God's timing and God's judgment. 神様の時っていつなんだろう、全然来ないじゃないか。 Maybe you question, when is God's time? And maybe it's not coming at all. 神様の正しい裁きって何なんだって、悪いやつが好きなように振る舞ってるじゃない、全然罰せられないじゃない。 Maybe you'll be thinking that, what's this so-called God's judgment? So many bad things, so many evil things happen in this world and God does nothing. When is he going to judge them? 神様のタイミングと私たちの望むタイミングとは違うということは今までも何度かお話してきました。 I've talked about this several times, that God's timing and our own timing is totally different. I've always talked about this. でもそれをもっと正確に言うならば、タイミングが合わないということではないんです。 But 単にタイミングが合わない、違うということだけではないんですね。どういうことだ。Truthfully saying, it doesn't mean that maybe God's time and your time do not match each other, do not fit one another. That's not what the actual meaning of this is. 先に言われちゃったんですけど、神様の時と人間の時っていうのは本質的に違うんです。 So there is a very big difference in essence between God's time and human time. 人間の誰かとどうもあの人とタイミングが合わないということとは違うんです。 It's actually different from you saying that maybe this person's time and my time, we actually don't agree with each other. His timing and mine are totally different. That's だから自分は急いで何とかしてほしいのに神様っていつものんびりしてるよねということではありません。 And doesn't mean that for you, maybe you are in this hurry and God is always taking his time. That's not actually what it means. 私たちの周りに時というのが当たり前にあるんですけども、 In our surrounding, there is something called time, and it's something that looks obvious. でも時のことを考えれば考えるほど分からなくなります。 But if you deeply think about the thing called time, the more you think about it, the more you don't understand it. 先週、バックトゥザフューチャー2を見ました。 Last week, I watched Back to the Future 2. テレビでやってたんですけど、 It was on TV. 主人公が過去から未来に帰るわけです。 And the main character there goes from the past to the future, right? でもその未来というのは2005年だったんです。 But that future was 2005, actually. 時間を超えることは私たちはできませんし、時間ってどういう構造になっているのかというのも分かりません。 We cannot actually go past our time, and we actually even don't know what time constitutes. なぜかというと、簡単に言えば私たちは時間の中です。その時間の中に閉じ込められているからです。そこから出ることができないからです。Simply saying, we actually live within a space of a limited time, and we cannot go beyond what we are living in. 過去に行ってで今の現在を都合よく変えたいなと思うのもできないわけです。 Maybe going back to the past and trying to change what is present. Now you cannot do that. できるのは映画の中だけです。You can only do that in movies, but not in real life. 私たちの時間の基準は100年弱の、人間の寿命です。 Our time basis is usually based on like a period of about 100 years, which is the lifespan of humans. もちろんその連続としてのその人間の歴史ということは知識としては知っています。 Of course, we know there's that knowledge of the history of the humanity in that continuous period of time. We have that past knowledge in us. でも私たちみんなが持っている体内の時計は若干違うにしても100年ぐらいで寿命が来ちゃうわけです。 But the time we have in ourselves, maybe there are slight differences, but usually it's around 100 years. でその時間を無意識のうちに私たちは基準としています。 And without even, we unconsciously use that as a basis of our timing on earth here. しかもこの時間は
前にお話したように決められたある時代限定のものです。 And actually, this time is some time that is limited to a certain generation. 映画のように他の時代に移動することはできません。 Like in movies, you cannot go to other generations. 一方、神様は全てを作られた方です。 But on the other hand, God was the one who created everything. 時間もその一つ。 He actually even created time. 私たちはその中に置かれて生かされていますけれども、神様は時間からも自由です。 And in that time that God created, we were placed in that space of time. And to God, even time itself, He has the freedom to use it in any way He wants. それを表現する言葉が永遠なんです。 And the word that describes that God's timing is called everlasting or forever. 永遠は私たちの理解を超えたことですけれども、 The time of everlasting or forever is something that goes beyond our own understanding. 神様の時として3つの時点が私たちにも示されています。 But God's timing has been shown to us in three different ways. まず一つは創世記に記されている世界の始まり、創造です。 The first of that is what is written in Genesis, that's the beginning of the world or the creation of the universe. もう一つの点は世界の終わり、終末です。 And the other is the end of the universe. でもその創造と終末の間に実はもっと重要なポイントがあります。 But there's some very important point in between creation and the end. ご存知でしょうか。 Do you know about it? イエスの時です。 That's the time of Jesus. それは神様がご自身の作られた時間、空間の中に一人の人間として突入してきた時のことです。 That's the time when God came into the space of time that He created and appeared here as a person. And that's the time of Jesus. 世界最初のクリスマスからイエスが復活の後天に帰られるまでの時です。 And that's the time of between the first Christmas and the time that Jesus went back to heaven. その中の頂点が十字架と復活です。 And the apex of that was the time of the cross and the resurrection. イエスもこの時についてイエス自身も例えば私の時はまだ来ていませんといったような表現をなさいます。 Jesus himself at this time used some expressions like my time has not yet come to refer to this time. あるいは私の時が近づいたという言い方もしています。 Or sometimes he used the phrase like my appointed time is near. イエスが来てくださったということは神様が私たちの時の中に飛び込んで来てくださったということです。 Jesus coming means that God actually came to our time. このイエスの時、それは私たちがただ一つ全ての人に明らかに示されている神様の時です。 Jesus' time is actually just one point where God's time is being shown to us, and that's God's time, God appearing in our time. イエスの時を知ることによって神様の時を知ることができるんです。 By you knowing about Jesus' time, you'll be able to understand God's time. というのはイエスの時は私たちが神様の時を実感できる神の時と人の時のたった一つの接点だからです。 Because this time of Jesus is the only point that human time and God's time come together and become one. 永遠の時を生きている主イエスが私たちの時に入ってきてくださったので、私たちはイエスに従って歩むことによって永遠に生きるものとされたんです。 Because the everlasting God came in our time, and if we follow that way, we will be able to live with the one who is everlasting. それが私たちがいただいた永遠の命です。 And that's the everlasting life that we received. この与えられた
恵みによってイエスに従って歩むことによって永遠を生きるもの、神の時を生きるものとされているということは、この時間や空間の中で目の前に起こってくる一つ一つの出来事に一喜一憂しないでいられることに、そのようなものに変えられたということなんです。And by us actually coming to terms with this time of Jesus coming and living that everlasting life and following the life of Jesus, the everlasting Jesus, we will not be swayed with the ups and downs and the joys and the calamities that come around in our time. We'll be able to actually have that hope of living the everlasting life with Jesus. もちろんこの空間時間に生きている限り私たちは反応しちゃうわけです。起こったことに対して。Of course, as long as we live in this time, we will always react to those things that happen around us. でも本当はその必要はないんだよとイエスは言っておられる。But Jesus says that you do not have to worry about all those things. 裁きということはどうでしょうか。 How about the judgment? 神様の正しい裁きということも誤解して考えてしまいやすいことです。Of course, God's judgment, we also tend to misunderstand the meaning of God's judgment. 今まで一緒に読んできた詩篇の詩人たちがその民の中にある不正義を見ながら、なんでそういう者たちがまだ罰せられないんですか、なんで弱い者小さな者がいじめ続けられるんですかと神様に訴えていたことをずっと読んできました。 From what we've been reading in the past, we have seen situations where those writers there talked about there's so many bad things that happen around us. Why doesn't God judge them? There's so many things that go wrong. Why is God not acting on them? And we have looked at all the things. 私たちも同じです。 And this is the same with us. テレビのニュースを見てそう嘆くじゃないですか。 When you watch the news on TV, you will always cry out. 神の公正正義というけれども、世界の悪に神様が沈黙しているのはなぜなんだと疑問を持っています。 You say maybe God's righteous judgment or God's time of justice, but when you look at whatever is happening around the world, you start crying out that why is God not acting? Why is he silent on whatever is happening in this world? 私は時を選び公平に裁く。地とそこに住む者、すべてのもの、すべてが揺らいでも私は自ら地の柱を固くするとあります。It says that I choose the appointed time. It is I who judge uprightly. When the earth and the people quake, it's I who hold its pillars firm. イエスの時が神様の言われた時であって、裁きはすでにそこでなされているんです。Jesus' time is the time that God talked about, and judgment has already happened at that time. その裁きがなされたから混乱する世の中にあって柱となるような確かなものがすでにできる、その時点で予言としてできると言われたわけです。 And because of that judgment, there's so many things that go wrong, and the righteousness will always come out of that. このことをヨハネによる福音書はこんなふうに説明しています。 And about this judgment, the Gospel of John talks about this, and this is what it says. 聞いてください。 Please listen. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already, because he has not believed in the name of God's one and only Son. 神はその一人子をお与えになったほどによう愛された。御子を信じる者が一人も滅びないで永遠の命を得るためである。神が御子を世に使わされたのは世を裁くためではなく、御子によって世が救われるためである。御子を信じる者は裁かれない。御子を信じない者はすでに裁かれている。神の一人子の名を信じていないからである。光が世に来たのに
人々はその行いが悪いので、光よりも闇を愛した。それがもう裁きになっている。神様から引き離された状態こそ裁きの結果であって、実はそれが人間にとっても最も悲惨な状態です。Being separated or going astray from God is actually a result of God's judgment, and to human beings, this is actually a very bad situation. このことは好きなことができ、食べたいものが食べられ、欲しいものが得られていれば気がつきません。And at this time, when you're going through this, maybe you'll be able to get whatever you need, what you want to eat, you will be able to eat, and anything you want to do, you can do it, and you will not realize that you are living in that judgment time. でもそんなものはいつなくなってしまうかわからないです。But you don't know when those things will no longer be with you. 人の時の中で自分の欲望に従って人を傷つけ、人から奪って多くのものを得たとしても、その人の命とともに終わりが来るんです。Even during this human time, maybe you'll be able to receive whatever you need, or you'll be able to hurt other people, or do away with it, whatever you think you can do away with. But those things will come to an end with your life. でもイエスに従う皆さんには永遠の命という死を超えた希望があります。But to you who believes in Jesus, you have the hope of an everlasting life that goes beyond the life that we are living. 悪い奴がよく眠っていても憤慨する必要はないんです。That means that you do not have to worry about whatever the wrong people do. たくさん持っていても羨んではいけません。And you do not have to envy the wealth that other people have. 彼らは人の時という出られない刑務所に終身刑で閉じ込められているに過ぎないんです。Because those people actually are living in this limited kind of prison called the people's time, and they cannot get out of it. 神様にすでに裁かれてしまった人を相手にしている時間は皆さんにはありません。And you do not even have to waste your time with the people who have already been judged by God and spend your time talking about them. むしろそういった悪いものの不正義によって苦しんでいる人々の助けとなることに時間や労力を使ってください。And I encourage you to use your time and your abilities to help those people who have suffered as a result of the oppression of those who have already been judged. また永遠の命を与える方をまだ知らずに苦しまなくてもいい苦しみをしている人にイエスを紹介することに時間を用いてください。And also use your time to introduce Jesus to those people who already do not know about this everlasting life. イスラエルのこの詩を歌ったイスラエルの人たちは度重なる困難の中でも感謝を捧げていることが最初の方のこの詩の最初の方の部分で分かります。To the people of Israel who wrote this psalm, they actually gave thanks to God even in times of calamities like this, and we can see this in the first part of what we've just read. 自分たちが今感じている困難の中に神様が介入してくださることを期待していますけれども、まだそうなってないと感じています。And in this, they actually believe that in that kind of calamity that happened around them, God would always intervene, and that timing had not yet come. それでもかつて神様が彼らの困難の中に介入してくださったことを思い起こして感謝を捧げているんです。And they also had to remember that God actually intervened in sometimes when they were going through so many things, and through that coming to realization of that, they were able to give thanks to Him. 彼らにとって典型的なのは奴隷の状態に置かれていたエジプトから救い出されたあの時のこと、その時のようなことです。
one of the examples is, for example, when God intervened when they were slaves in Egypt and God came to their rescue at that time. 皆さんにとってのエジプト、そこから引き出された経験はあると思います。I believe each of you, you have your own Egypt where God actually rescued you from that situation. 彼らにとってその時はまだ来ていないんです。To them, that time had not yet come. まだ来ていなくて、この詩が歌われた時から数百年後に起こります。And after this psalm was written, that time came hundreds of years after that. 現代から言えば2000年前に起こりました。And in our time today, that actually happened 2,000 years ago. イエスの時です。 And that's the time of Jesus. 人間の時間の中に、歴史の中に神様の時が来たんです。And God's time came into the human time or the human history. イエスの最初の弟子たち、一人一人イエスに呼びかけられて、そしてイエスに従うものになりました。イエスについていきました。The first disciples of Jesus, actually, Jesus called each one of them and they followed him. しかし、たった3年ほどの付き合いだったんです。But that time was just a period of 3 years. どんな学問、芸術、技術であっても、師匠は3年間でその全てを弟子に伝えることはできません。Whichever kind of technology or knowledge or whatever craft, there is no way a master can actually pass all that knowledge to his descendants in a period of 3 years. イエスが彼らに伝えたのはキリスト教という宗教の体系、教義ではないんです。Jesus did not teach his disciples about the religion of Christianity. 彼らが得たのは最初の部分でお話ししたイエスとの出会いによってイエスと一緒に永遠に生きるものとされたということです。What they received is what we just seen here, that they got that license or to be able to live an everlasting life with Jesus. And 人の時の中でしか生きられなかった私たちが神の時につながれたということです。つながったということで And す。 that's to say, the people who were only living in human time were joined with God's everlasting time. They were able to come together with God's time. 反対側から言えば人間の時から解放されたということです。 And in other words, you were actually rescued from the human time. 現代に生きる私たちがこのことに気がつけたのは2000年間イエスが変わることなく共にいてくださったからです。 And for us who are living in today's time, we're able to actually come to realization because something that happened 2,000 years ago is still the same today with no change. ですがそのことを知るために私たちは他の重要なことにも気がつかなければいけません。 And for us to get to know that, we also have to get to understand some other important things. イエスが私と共にいてくださるということを私たちが知っているのはイエスが実際にそこに現れているからではないでしょう。 Jesus is with us. For us to understand that, it doesn't actually mean that because Jesus was there at that time. そうではなくてこの2000年の間イエスのことについて語り継いでくれる人たちがいたから私たちはそれを知っているんです。 We got to understand about Jesus because in that 2,000 years time, the message of Jesus was passed on from other people from generation to generation. 私たちの目にはイエスご自身は見えません。 For us today, we are not able to see Jesus with our own eyes. でもイエスによってその人生が全く新しいものに変えられた人々のことを見ることはできます。 But we are able to see the lives of those people the life of people who have been changed by Jesus and whose lives have been renewed through encountering Jesus. 私たちはみんなそういう人の姿を見てイエスに従い始めたはずです。 I believe most of us actually witnessed that kind of thing, the lives of those people who Jesus transformed, and in that way we also got to start following Jesus. 誰かの証言を聞いてイエスに従ったはずです。
we may have heard someone's testimony and we also started following Jesus. 2000年間のその営みに連なる誰かがあなたにそれを伝えたので私たちはここにいるんです。And we are here because of what happened 2,000 years ago, and someone heard about that and passed it on to the next person until it got to us. そして神の時と神の正しい裁きを知りました。And we got to know about God's time and God's righteous judgment. 私たちにはまだ終わりの時は知らされていません。We have not yet heard about, we do not know the time of the end. 私たちはしかしその終わりの時まで自分がそうしてもらったようにこの一番大切なことを語り継いでいかなければならないんです。And since we do not know when our lives will end, we have to pass on the message that we have received about the love of Jesus to the next person. なぜなら神様はすべての人が永遠の命に生きることを望んでおられるからです。It's because God actually wants each and every other person to have an eternal life 誰も滅びることを望んではいらっしゃらないんです。 without anyone. He doesn't need anyone to perish. すべての人が神様が作ってくださった愛するものだからです。It's because God actually created each and every person and loved each and every person. お祈りしましょう。 Let's pray. 神様、あなたの偉大さを私たちはなかなか分かりませんけれども、 Dear God, we hardly get to understand your greatness. 私たちの置かれている時間の外側から来てくださったことを私たちは知っています。 We know that you came from the outside into our time. 世界を作ってくださったあなたが世界の中に入ってきてくださいました。 You, the creator of the universe, came into the universe that we live in. 苦しむ必要のない、悲しむ必要のない方が私たちの苦しみと私たちの悲しみを担ってくださいました。 And you bow on the cross, you took away you underwent the suffering that you didn't need to have gone because of us. 私たちを恐ろしい裁きから救い出してくださいました。 You saved us from the judgment that was to happen to us. 自由にされたことを感謝します。 You made us free, and we thank you for that. あらゆるものから自由にされていることをありがとうございます。 Lord, we thank you for giving us the freedom from every corner of what is happening around us. どうかあなたのことを思って目の前に見える一つ一つの事象に惑わされない、失望しないで歩ませてください。 Please enable us to live our lives following you without being swayed up and down by whatever is happening around us. 私たちはあなたの恵みによってあなたの時に生きるものとされました。 You made us live in the time that you brought through your grace. どうぞこのことを必要な時に思い起こさせてください。 Please let us remember this when we need to. 感謝して期待して私たちの主イエス・キリストの名前によって祈ります。 We thank you and we pray this in your mighty name. アーメン。Amen.